Ойуур. Ойуур быыһыгар олоробун. Бу кэлин Инстаграм ити уларыйбыта. Прямой эфир уже туохха сторискайын сахаринис буолбат буолбут. Сразу булаана IGTV-га. IGTV-га барар буолбут. Аха, хайдаҕый? Миэхэ үчүгэй курдук аһа. Эйиэхэ аһара үчүгэй эбит аһаа. Чэ хайдах баарынан саҕалыахпыт. Ол кэнниттэн буллаҕына аа, ким эрэлкээнини өссө ханна онтон арай эттим кинигэ хоруйбутум онтукпун хайда эрэ таһаарбыт киһи диэн ол. Онтукам эрэлкээн ровно онно бичиккэ эмиэ үлэлии сылдьар эбит. Аха, онно инньэ Аны гынан диэ. буоллаҕына бичиктэри кытта кэпсэтэн, үссэтэн, Август Егоровичтаах кытта наһаа үчүгэй Нахарская түспүппүт били Новгородов иин бары суруйааччылар баралар онно ханнык эрэ приистэрин туга мин төбөбөр түбэһэн маннык корона курдук буолбут этэ дьэ. Ону көрөн күлэн пыт хайда манна аны этэр киһи боо манна хартыска түһэн кэлбитэ ол эрэн ким даҕаны маннык корона түбэһэ илик диэн ол күлүүтэ инньэ гынан эрэлкээни көмөтүнэн таптал, махтал, дьол кинигэм тахсыбыта. Оттон били иһин эмиэ ырытыһарбытыгар эмиэ били коучинговай соҕус стиллээх гыммыппыт. Арый аныгылыы соҕус, аҥаардастыы тугунан эрэ буолбатах, онон наһаа үчүгэй кинигэ буолан төрөөн тахсыбыта. Уонна оттон ким Эрилкээнэ наһаа үчүгэй Айыыһыт холбуката диэн бу маннык кинигэлэ маннык кинигэлээх. Ону бэйэтэ эмиэ суруйан таһаарбытын бэйэтин наһаа үчүгэйдик кэпсиэҕэ. Аһа. Уонна оттон кини эрэлкээнэҕэ тылы биэриэхэйин. Үтүө күнүнэн, Мичийэ. Мин Мичийэни аан бастаан хаһан билбиппиний, олох. Ити өйдүү сатаатым даҕаны олох хатаан өйдөөбөтүм сөп. Оказывается, оннук Уруккаттан билэр курдук олох курдукпун диэн. уруккаттан билэр билэр киһи курдук эбиппин сөп. Аны киин куоракка били интервью ылаарыбын хайааппар били личкатыгар тахсыбыппар сразу эппиэттээн хайда эрэ уруккаттан билэр киһи курдук кэпсэтэн тиийэн кэлбитигэр наһаа сөхпүтүм олох. Киһи хайдах маннык истиҥ уонна аһаҕас буолуон сөбүй дии санаабытым. Хайда эрэ уруккаттан билэр балтытыгар дуу, туох эрэ маннык чугас аймаҕар дуу сыһыаннаһар киһи курдук Аны хайдах эрэ наһаа сөхпүтүм уонна испэр наһаа үчүгэйдик ылыммытым. Мичийэни уонна ити ыстатыйа тахсарыгар ол кэнниттэн телеснайга сылдьыбытым дии. Вай, телеснайга сылдьан баран наһаа да чэпчээбитим просто олох туох баар хараҕым туга барыта аһыллан олох атын Киһи хахтан тахсар. Оннук курдук аһаа, уай, да бэйэм бэйэбиттэн кыбыстыбытым дьонно наһаа ынырыктым маннык испэр наһаа элбэҕи тута сылдьыбыт эбиппин. Онтукайым просто барыта тахсан кэнники кыбыстабын. Ол хахха буоллаҕына олох эдьиийбэр кэлэн ытыылар курдук хайыыбын. Кэнники уой да наһаа ынырыктык хайаабыт эбиппин дии. Бу аҕыйах хонук билбит киһиэхэ да ол курдук наһаа талааннаах ис-иһиттэн айылҕаттан бэриллибит талааннаах психолог быһыытынан сыаналыыбын Мичийэни уонна доҕор быһыытынан, киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи маннык кэпсэттэҕинэ олох Просто иһин биир чэпчиигин диэбит курдук Кэпсэтэн ба бүппэккин диэ. Аһаа. Кэпсэтэ олороҕун, күлэн, үөрэн диэбит курдук. Ханна эрэ барыта наһаа үчүгэй курдук мичийэни кытары кэпсэттэххэ. Вот. Онно Уонна биир бүгүҥҥү хаамай темабыт Аха. махтанар тугум буоллаҕына туох диэ. Бу тыаҕа манна кэлэрбэр наһаа сонньуйа сылдьыбытым. Хайыыбыный, хайдах гынабыный диэн Мичийэ наһаа үчүгдүк эн иитиллэ бараҕын диэбит. Ону кырдьык оннук курдук бу тыа быыһыгар наһаа үчүгдүк олоробун, көрөҕүт? Наһаа сэргии. Мутукча тылынна, аһаа, наһаа үчүгэй олох. Аһаа. Мечтайды, мечтайды олоробун. Баҕа ыра санаан санаан Оннук аһаа. Вот. Аһаа. Бити биһи хайын эбэтэр ол сенин кварталга биирдэ тыаҕа барбатахпына дойдубар ата билин тыаҕа олорон дьэ ол иһин буоллаҕына тыаҕа олорон киһи уйулҕата арый бөҕө буолар. Аһа, тоҕо диэтэххинэ, били ыытыахтаах эниэргийэни сөпкө туттаҕын буоллаҕа дии. Ол иһин үчүгэй. Онтон буоллаҕына, куорат сиргэ киһи адаптированнай эрэ буоллаҕына, маннык түргэнник хамнанан сиимэн олорор уонна куоракка төрүкү төрөөбүт буоллаҕына, оттон ол син айылҕаҕа таҕыстахпыт быһынньаныахпыт да ол курдук ээ. Ол эбэтэр буоллаҕына иһин биир эрэлкээнэ билигин тугура мечтайдыы олоробун диир да буоллар, итиннэ тугура айа тута сылдьар тугу эрэ иитинэ олорор буолуохтаах тинэр дэбин аҕыйах ылынан туох эрэ иһин биир тахсара буолуо диэн саныыбын хайдах эрэ бэйэм уонна кини биһи буоллаҕына хас ити 2017 сыллаах этэ дуу хаска этэ дуу 10 аҕыска этэ дуу айыы дьиэтигэр дии аһаа туох Айыы үөрэҕин конференцията буолбута, онно наһаа үчүгэй проегы көмүскээбитэ, оннуттан бары били сахалыы саха үөрэҕин үөрэтээччилэр, тэрис үөрэнээччилэр уонна кини кытта бииргэ алтыһар дьоннор бөҕө бааллар этэ. Аһа, онно биһиги дьэ олороммут сэргэхсийэн, кэпсэтиһэн, элбэҕи ырытыһан, дьэ онно буоллаҕына кини миэхэ маннык диэн туохтаахпын диэн кэпсээбитэ Айыы суола диэн кален туох карта желаний диэн диэххэ диэн нууччалыы баар диэбитэ ол ону ол туһунан сырдат эрэ диэри гынабын аха Аа, аха. бу баар Ити холобура дии ити ыһытар холобура һэ ити ыһытар диэн ити турар аа аа Ыра санаа картата диэн мин бэйэбинэн ити фэншую хайааммын аан бастаан оҥостубуттум, ити 2006 сыллаах бастаан бэйэм карта оҥостубутум быһыылааҕа. Онтон хадыр киһи илиитэ тиийбэт дии, хаһан ватман булуоххар диэри, хаһан тугу эрэ гыныаххар диэри игин диэбит курдук аны Биир үтүө күн итинник идиэйэ киирэн кэлбитэ, бэлэм карта мечты оҥоруохха сөп эбит диэн. Ээ, мин эрэ санааларым диэн, но ити ровно арай өйдөөн көрбүтүм 9 клеточкалардаах. Ити көрөргүт курдук дии, 9 оттон нууччалыы быһаардахха сфера жизни. Аны биһиги айыыларбыт, биһиги айыыларбыт тоҕустар. Аны наһаа дьиктиргээбитим, хайдах маннык туох эрэ сибээстээх быһыылаах диэммин иһэр. Онтон Тэрис Айыы суола диэн кинигэтин булан аахпытым. Арай ол ааҕа олорон бу маннык олох карта мечты харахпар ойууланан кэллэһэ. Итинтэн атын арый 97 сыллаах Итинник тахсыбыт аха. этэ Аһаа, Онно айыы көрөрө бу миэхэ маннык суола баар. диэн. Бу маны көрдөрөбүт да? Аһаа, бу маны көрдөрүөххэйин Көрдөрүөхпүтүн дии. Аһаа, бу маны пока уһула олоруохтарын сөп буолуо, мин кэпсиир кэммэр. Ата көннөргө Аһаа. кэпсээтэххинэ даҕаны ити карта кэлин эйин кытта билсистэхтэринэ хайыаҥ буолла. Барытын уһулалар Аһаа. уһун уһун ону эн аҥаар кыргыттан Уһун кэпсээн баҕайы, киирэн. аһаа. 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 Аны дьоннор этэллэрин тоҕо ити карта мечты туох эрэ фэншуй киэнин уонна саха итэҕэлин буккуйдун дииллэр иһэ. Аны мин кычык даҕаны диэн эмиэ наһаа өр оонньуу сылдьыбытым. Хайдах буккуйуохха сөбүй? Аны буоллаҕына бу былырыын Ксенофонт Уткин кинигэтин булан ылбытым иһэ. Онус кинигэтэ бу маны буоллаҕына Күннэй Гагарина редакциялаан таһаарбыта. Күннэй эмиэ мин билэр олох чугас киһим, эмиэ учууталым диэххэ сөп. Онно кини кэпсиир этэ наар бу Ксенофонт Дмитриевич наһаа үчүгэй кинигэлэрдээх ылан көрөөр игин диэн бу былырыын эрэ илиим тиийбитэ бу кинигэҕэ сөп. Аны буоллаҕына Барыта кини бириэмэлээх. кинигэтэ аһаа «Якутская мудрость в свете древних учений Востока» диэн Сөп, ону бу восточнай итэҕэллэри уонна саха итэҕэлин барытын били Көр, хайаан көрөр. көр. Наһаа үчүгэй дии. Тэҥнээн көрөр. Аһаа. Аны оказывается, итиэннэрээһинэй буддизм, даосизм, конфуцианство диэн барыта Үтүкчэбит маннык олох кини этэр Онно. точь-в-точь диир. Аһаа, һэп ол аата буоллаҕына фэншуй ити даосизм ити восточнай туохтар семейстара буоллаҕа бile холбоспут современнай аныгылыы интерпретацията буоллаҕа дии. Оччоҕуна буолан тахсар бу фэншуй ровно эмиэ биһи итэҕэлбитигэр ровно сөп түбэһэр диэбит курдук. Даже биһиги бэйэбит төрүт итэҕэлбит итиһидьэр буолан сөп диэбит курдук буолан тахсар да. Ону наһаа Только мин маннык чахпын сөп. аха Холобура, холобура туох диэн баар дии, туох диэхпин билигин этиим эрэ. Били айыы үөрэҕэ сиэр-майгы үрдэ үрдээһинин үөрэтии үөрэҕэ батта дии. аха Киһини оннук киһитийии үөрэҕэ буоллаҕа дии. Бу үөрэҕи Мгм. биһиги өбүгэлэрбит тыһыынчаннан сылы быһа чочуйан үөскэппиттэр буоллаҕа дии. Э? Оттон Ол haa эбэтэр былай биһи эппитиэр, сииммитиэр, хааммытыгар олоро сылдьар. Эп? Ол Мгм. курдук буоллан өссө Мгм. мин өссө биири этиэхпин баҕарабын. Холобура мин били бу маннык курдук бэйэм эмиэ сахалыы киһи чочуллар буоллаҕа дии. Ону баҕар Мгм. дойдубут эмиэ туох эрэ уратылааҕыттан иин буолуо. Холобура мин ити Тэрис дойдута мин төрөөбүт дойдум эмиэ. Аһаа, кини улааппыт Мгм. сирэ, төрөөбүт дьонноро эҥин бары чочулар диэххэ уонна оттон элбэх киһи онтон таҕыстаҕа дии чочуттан. Ол Мгм. курдук буоллаҕына били бу кэлин киһи иитиллэн-иитиллэн тыаҕа уопсайынан олорбут оҕо, бэйэтин сайыннарбыт оҕо тыа иһигэр чочуллар буоллаҕа дии. Онтон дьэ били атын улахан үөрэхтэргэ онно ханныгынан сайда. Ол аата геннэй информациябытынан сэ ону Холобура, билигин Мгм. итиниин бартын бу эрэлкээнэ бу наһаа үчүгэйдик маннык ырааттыы, бу хаһан эрэ эмиэ электроннай почтаҕа ыыппытын ити булан ыллым диэххэ уонна атаак бэйэм Мгм. эмиэ карта желаний ыытарбар маны киллэрээччибин, ол гынан баран арыый атын соҕус сөп. Бу кини буоллаҕына Мгм. бэйэтэ авторскай бэйэтэ иитэн, төрөтөн таһаарбыт, үлэлээбит мин баҕа санаам, ыра санаабын толоруу диэн картата буоллаҕа дии. Ону таһынан буоллаҕына Мгм. бу манна били Ыйынан бааллар дии, ый күнүнэн олоруу. Аһа, били ый Мгм. тахсыытынан. Онно дьэ мин бу, Мгм. бу манны бу туохтар бааллар дии, үчүгэй күн, ситиһиилээх күннэр, туолбут ый, ый иккис чиэппэрэ иин диэн дии. Холобура, мин Мгм. үчүгэй, үчүгэй ситиһии кэлэр күнүгэр уонна туолар ыйдарга эрэ бу мантыкпынан, календарбынан көрөммүн, холобура, бу хассын да, хассын хаһыс этэй? Сүүрбэһис этэ дии. Сүүрбэһискэ хасын үчүгэй ситиһиилээх күн буолаары турар. Туох баар буолар практикумнарын, трениннэрин барыта бу үчүгэй күннэргэ ыытабын. Эп? Ол Мгм. эбэтэр буоллаҕына бу ыйынан олорууга итиннэ иитиллэммин, иитиллэммин итинэн олоробун. Ээ, ол аата мин Мгм. нууччалыы тугу этэй, нууччалыы халандаарынан аһара туттубаппын, ол гынан баран этэһин биир күнүгэр туттаҕын буоллаҕа дии, күнүн билэригэр туохтуурур. Ол гынан баран ыйынан олорууга киирэн олоробун сэ. Итинник Мгм. үлэлээбитим үһүс төрдүс да сылым. Ол түмүгэр бу маннык сахалыы эйиэхэ геннай информация бытыһынчаннан сыл чочуйбут үөскэппит Пит айылҕаттан баай сиэр-туом итэҕэлиҥ быһыытынан бэйэҕэр баар буолла онтукайын уһуктар, удьуорданан кэлбитиҥ ээ. Мгм. Ону бу Мгм. ону бу эрэлкээни буоллаҕын итинник бэйэтигэр бу маннык үлэтин таһаарарыгар, төрөтөрүгэр оруобун итинник анаан-минээн итинник дьоннору көрсөр эмиэ кини. Ээ, холобура, ити дьэ кэлэн баар буолла, билэҕин бу истэҕин гынан баран илиигэр кэлэр холобура да. Ол Мгм. наһаа үчүгэй дии холобура. Аһаа, ити быһан кэбистим эн кэпсээн испиккин. Аһаа, кэпсээн. Аһаа. Аһа. Антон оннук буолар буоллаҕа дьэ, туох диэн этэн испиппиний диигин. А Ити ити бу аһаа бу картаны ыйдарынан оҥором. Аһа. аһаа Сценам баҕаһа наа диэн тугун ити холобура саха итэҕэлэ саха били психологияҕа наһаа барсар дии как Аһа. методика Уйулҕа. ол иһин Да. уйулҕаҕа аһаа методика быһыытынан наһаа барсар киһи бэйэтин били сааһыланаларыгар игин диэбит курдук наһаа улахан тренинговай үлэ бу дьиҥинэн карта мечты Оннук. оҥосторго дии Аһаа, киһи олорон эрэ бэйэтин кытары хайыыр, били этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ договариваешься, маны хайаан да Аһа. гыныам диэбит курдук да. Сөп, аны буоллаҕына үссэнэн тоҕо ыра санаа, тоҕо баҕа санаа диэн диир эбит буоллаххына, олох основа эбит бу баҕа санаа диэн били саамай били дьиэ тутарга тутарга фундамент курдук баҕа санаа. Оннук. Эн холобура баҕа санаан суох буоллаҕына оҥорбот буоллаҕын диэн холобура биһи тоҕо эрэ кэргэмминээн наар чааһынай дьиэлэниэхпит диир этибит. Тоҕо эрэ квартираҕа эн соччо наадыйбат этибит, онтуойбут чааһынай дьиэ Баҕардыҥ эрэ хараххар көрдүҥ эрэ уже маннык уже полдела сделано диэх курдук Дьүһүйэн көрөҕүн Били буоллаҕа дии. аһаа аһаа оннук ол иһин киһи баҕа санаата диэн наһаа улахан ити туох эбит туох диэххэ сөбүй киһиэхэ үктэл буолар. Тирэх Ол буолар. иһин бу тирэх үктэл аны оскуолаҕа билигин үлэлиибин һэ оҕолору кытары аһаа Матта оскуолатыгар Мэҥэ Хаҥаласка онно 75 оҕолоохпут. Аны маннык Аһаа. туох үөрэтэн көрдүм уопсайынан оҕолор мотивациялаахтар дуу, уһуктар дуу игин диэн онно үөрэххэ баҕалаах оҕо диэн олох атын эбит иһит. Ону маннык дии санаатым. Оскуолаҕа оҕо баҕа санаатын уһугуннара үөрэтиэххэ наада эбит диэн. Ааһа, дьэ ол хаамай Аһаа, баҕа санаа хаамай мотивация да мотивация дииллэр, онтон биһи сахалыы боростуойдук өйдөөтөхпүнэ, ол баҕа санаатын үөрэнэргэ баҕатын уһугуннарыы буолар эбит. Э? Чэ, ол курдук бу картаҕа киһиэхэ дьи хайдах оҥорорбутун. Холобура, бу аллараа өттүгэр тугунан көрдөрөҕүт? Курсорунан, мышканан. Бу аллараа өттүгэр аллараа хаамай аллараа өттүгэр бастакы квадратика. Аһаа, ити ити биһиэхэ билии айыылара буолаллар иһэ. Фэншуйга самообразование диэн дии. Самообразование. Ол аата ити кружочекка биһиги мин тугу үөрэтиэхпин баҕарабыный, ханнык кинигэлэри ааҕыахпын баҕарабыный диэн бэйэбиттэн ыйытан инньэ хартыына сыһыарабын. Или уруһуйдуохха сөп эбэтэр суруйуохха сөп. Аһаа Оннук, холобура, английскай тылы үөрэтиэхпин баҕарабын диэбит курдук. Онтон кэлэр квадратикпыт, аһаа, ити Улуу Суорун буолар эбит сөп. Улуу Суорун биһиэхэ идэ айыыта буолар. Кини биһиэхэ ханнык идэни баһылыахпытын баҕарабытый эбэтэр билигин аныгы олохпуллаа дии карьера диэн өйдөбүл баар. Аһаа, карьераҕа ханнык чыпчаалга тиийиэхпитин баҕарарбытын көрдөрөр туох. Ээ Итиннэ эмиэ мин холобура итиннэ ити квадратка тугу да гыммакка диэбит курдук били ороҥҥо сытан эрэ ноутбугу ноутбугунан үлэлии сытар чечени сыһыарбыт. Ол кэнниттэн манна көһөн кэлбит. Холобура даже оннугу бу үлэни кытары сибээстээх Ситимнээх буоларыта Аһаа. Онтон ити биһиэхэ аан дьааһын буолар. Аан дьааһын буоллаҕына туох окружение диэн дии, путешествие диэн фэншуйка. Ол аата биһиги аан дьааһыммытыгар иннэ хайдах доҕоттордонуохпутун баҕарарбытын, ханнык дойдулары көрүөхпүтүн баҕарарбытын игин сыһыарыахпытын сөп. Итиннэ. Ээ, ити Оттон бу үс салгыыра. аллараа туох диэн этэй? Бу үс аллараа барыта? Ону кэлин этэҕин дуо? Аһаа. Антон ити уопсайынан үс аллараа буоллаҕына, оҕо тугун сайдыытын көрдөрөллөрө. Холобура, оҕо бастаан 18-ар диэри үөрэнэр, билэр, хайыыр, онтон идэни баһылыыр, онтон дьэ бэйэтэ эйгэлэнэн киирэн барар диэн. Э? Аты итиннэ ис-иһэр кирдэххэ олох боруоста Буоста күнү быһа элбэх. ырытыахха сөп. Кэссиэххэ сөп. Аны просто кэссиэм дии үрдүттэн диэбит курдук. Онтон ити курсор турар квадратига ити хотой айыы диэн аа өссө психосоматикалаах аты Аа, итиннэ. ону этиэҕим, ону этиэҕим бэйэм. Аһаа. Аһаа. Сөп ити хотой айыы буоллаҕына биһиэхэ социальнай эйгэҕэ эппиэттиир. Холобура, эн социальнай статуска хайдах туохха туруоххун баҕараргын. Һэ? Холобура, итиннэ пирамида Маслоу диэн баар дьэ холобура аллараа белые сорочки, синие сорочки или топы игин диэбит курдук. Дьон ити социальнай балаһыанньаҕын хайыыр. Онтон хаамай ортоку Квадраппыт буоллаҕына биһиэхэ иэйиэхсит. Иэйиэхсит буоллаҕына киһи доруобуйата. Аһаа, киһи доруобуйата, ол аата көрөҕүт ити хаамай ортотугар турар тоҕо эрэ иэйиэхсит кинини кытары туох баар квадраттар бары ситимнээхтэр. Ээ эн доруобуйаҥ үчүгэй буоллаҕына, олоҕуҥ барыта табыллар диэбит курдук. Бу манна бэйэҕин сыһыарыаххын сөп, хаамай табыллыбыт хартыынаҕа уонна били хайдах буолуоххун баҕараҕын, ырыахпын баҕарабын, маны батахтаах буолуохпун баҕарабын диэбит курдук араас ити доруобуйаҕа сыһыаннаах туох ээ. Онтон салгыы бардахха итиннэ Одун хаан. Одун хаан буоллаҕына биһиэхэ творчество нууччалыы эттэххэ айар үлэҕэ эппиэттиир. Дьэ бу айар үлэни уонна биһиги карьераны наар буккуйан тахсабыт. Ээ аһаа айар үлэ диэн олох атын. Киһи холобура үлэһит туох эрэ идэлээх үлэһит буолан баран бэйэтэ туох эрэ туһунан таптыыр дьарыктаах, тугу эрэ маннык айан бэйэтэ оҥорон таһаарар буолуон сөп. Ээ аһаа интиэйбит хороҕор олох тиийбэт, аһаа аны кыратык этэн ааһабын да ити Одун хаана психосоматиканы аһаа холобура туох киһи тымырдарын кытары сибээстээх эбит отун хаан олохсуйар эбит ол Тэрис кинигэтигэр олох итинник киһи этигэр ханна бу айыы олохсуйарын этэн биэрэр холобура одун хаан киһи тымырдара туохтара диэн һэ оннук аһаа ол иһин бу холобура айар үлэнэн дьарыктамматахха холобура инсульт буолуон сөп эбит диэн 30 мүнүүтэбит буолла уже. Аһаа, онтон буоллаҕына үөһэ таҕыстыбыт бу уже үрдүкү туохтар. Токсуйа аталлар хата дьоннор. Аа, таһырдьа дьоннорго хаһан киирэбитий Аһа, чэрэ? Аһа. Аһаа, уонна буоллаҕына бу үөһэ дьэ дьөһөгөй айыы. Итиннэ материальнай бile харчы, баай-дуол биһиэхэ дьөһөгөй биэрэр эбит. Дьиэ-уот, харчы, массыына, материальнай ити туохтарбыт. Онтон бу үөһэ ити үрүҥ айыы кэллэ. Үрүҥ айыы буоллаҕына ситиһии, саамай успех диэн. Аамай үрдүкү турар кини аһаа эн ситиһиини хайдах көрөҕүнүй как его ощущаешь хайаххын сөп онтон дьэ хаамай бүтэһик туох айыыһыт бу үөһээ турар аһаа кини биһиэхэ аһа Бу үөһээҥҥилэрэ туох этэ этэрэ били үөһээ үрдүкү айыылар Аһаа, кини үрдүкүлэр. Онтон дьиҥинэн Айыыһыттан саҕаланар һэ биһиэхэ туохпут били иерархия курдук баар маннык үһэ били халлааҥҥа тахсан иһэбит дии, ону Айыыһыттан саҕаланар, ону тоҕо эрэ манна табыллыбытынан кини хайда эрэ үөһээ турар тоҕо диэтэргэ Айыыһыта суох олох суох буоллаа дии. Кини биһиэхэ тапталбыт, оҕолорбут, урууларбыт игин диэбит курдук. Оттон Ол бу иһин холобура итиннэ буоллаҕына бу Айыһыт үөһэ турар, манна иэйэхситин бу турарбат да дии. Иэйэхситин эрэ баар буоллаҕына бу доруобуйаҥ үчүгэй буолар буоллаҕа дьэ холобура иэйэхситин эн диэки көрөн, эн диэки мичик гынар буоллаабыт да дии. Аһаа. Аһаа, аны Кондаков үлэтигэр буоллаҕына тоҕо итинник табыллан хаалбытын аһанааппар киһи олоҕо спираль курдук диэни диэн кини суруйар. Ол иһин син биир барыта маннык эргийэ сылдьар. Барыта эргийэ Барыта сылдьар. взаимосвязан. Бу маннык бу маннык бу маннык кинигэтэ баар Кондаков кини холобура. Манна эмиэ буоллаҕына наһаа үтүбэм эмиэ көрөн били элбэх туох күлүс тыллар бааллар этэ. Итини үчүгэйдик өҥөйөн көрдөххүтүнэ диэн этиэхпин баҕарабын. Аха. Уонна били мүнүүтэбит бара турар онно психосоматика өттүр арай буоллаҕына ол күн арай ол күн эрэлкээни бу маны кэпсии турар этэ аха биир күн ону буоллаҕына ити арчы дьиэтигэр буоллаҕа дьэ ону ону көрөбүн мин бэйэм телесный терапевт быһыытынан ону психосоматическай били. Психосоматиканы кытта депрессивное состояние, стрессовое состояние киирбит дьоннор кытта расстановка ыытар киһи быһыытынан көрөбүн буолла туох хайдаҕа киһи хайдах хаама-сиимэ сылдьар сирэйэ хараҕар барыта олорор буоллаҕа дьэ холобура. Ону арай көрбүтүм буоллаҕына дьэ бу Дьөһөгөй Дьөһөгөйгө бу быарынан киирэр киһиэхэ бу оруобуна олох итинник тоҕо диэтэххинэ били үбү кытта сыһыаннаах аны туран бастатан туран аһа ол онно дьэ били үп үп иһигэр киирдэххэ эмиэ буолуна элбэх туохтар бааллар буолла дьон дьону кытта үлэлээтэххинэ бу быар ыарыытыгар баар сөп аны үрүҥ айыы тугар буоллаҕына Киһи мэйиитинэн, ол аата толкуйунан ити туох баар успехпыт, ситиһиибит, туохпут барыта эн толкуйгуттан эрэ тутулуктаах, киһи толкуйуттан, санаатыттан. Инньэ гынан араас санаалар киирэр түмүктэригэр, араас санаа, соччото суох санаа, ол быыһыгар страх, кут Тапталлар, бэйэҕэ итэҕэйбэт буолуу, бэйэҕин намыһахтык сананыы ити барыта бу ситиһии тугар үрүҥ айыыны кытта ситимнээх. Ону киһиэхэ өйүгэр-санаатыгар, толкуйугар ол ыарыы ити ыарыы быһыытынан итинэн психосоматика быһыытынан итинэн киирэр. Аны айыыһыттар кин арай наһаа үчүгэйдик манна ким кэпсэ киһиэхэ төрүүр-ууһуур уорганынан киирэр диэтэ. Оруобуна оннук били биһи психосоматическай ыарыыларга үлэлиир буоллахпыт тиһимнирдии дьоннор бары клиеннэр бу барыта туох эрэ психосоматическай ыарыылаах буоланнар кэлэллэр буоллаа дьэ холобура ол онно оруобуна олох итинник холобура буоллаҕына ити кыайан оҕоломмот эбэтэр буоллаҕына искэннээх араас билиин маатка, яичниктар, түбээмэ акушерка буолар быһыытынан итини олох үчүгэйдик билэбин диэххэ сөп. Били медицинскэй да өттүнэн, уйулҕа да өттүнэн буоллаҕа. Дьэ онно ки эрилкээнэ картатыгар олох итиннэ ырылаччы барытын хуруйан наһаа үчүгэйдик бэлэмнээн кээспит арай көрбүтүм оруобуна оннук. Э? Холобура. Аны туран буоллаҕына аан турук айыы баар дии творчество туох баар сөбүлүүр дьарыкпыт барыта дии. Эмиэ оруобуна итинник да аан дьааһыҥҥа киһиэхэ сүрэҕинэн киирэр. Бу окружениер холобура туох баар аһаа туох баар отношение киһини кытта сыһыаҥҥар да бу оҕолорбун, төрөппүттэрбин, билэр дьоммун кытта кытта кэпсэтэрбэр, ипсэтэрбэр сыһыаҥҥа холобура соччото суох сыһыаннардаах буоллахпына тугуй, туохтан эрэ долгуйар буоллахпына мин тугуй сүрэҕим ыалдьар. Инсульт, инсульт үксэ. Холобура психосоматика өттүөрэтэбин мин. Били доруобуйатынан нагрузканы диэн эппэппин, ол гынан психосоматика өттүөртү сүрэҕинэн инсультааһын Инфаркт. Инфаркт буоллун, инсульт буоллун, ол сэнэ сүрэх ыарыытын кытта сыһыаннаах барыта бэйэ ыккардыгар сыһыантан ити сүрэҕин ыалдьар буоллаҕа дьэ холобура долгуйууттан уонна өссө иһигэр киирдэххэ буолмуй элбэх. Аны бу улуу суорун карьера киэнэ тыҥаннан ыарыы өттүөрэтэр буола тыҥаннан киирэр диэн дьэ. Холобура буллаан ити киһи кыайан этиммэт буолуута, кэлэйэр Холобура, киһи бастаан кэлэйэр, обида кэлэр батта дии. Кэлэйэр уонна дьэ уонна төбөтүгэр ону-маны барытын айар. Холобура, тугу эрэ сыыһа-халты истэн баран бэйэтигэр кэлэйиини оҥордо, уһугуннарда уонна ол кэлэйиитигэр киирэн баран сылдьар. Ону онтон ол анараа киһитэ кэлэйэ сылдьарын иһин билбэт буоллаҕа дьэ холобура. Ол иһин санаатын кыайан этиммэт түгэниэ холобур психосоматическай туохтарга ыарыыларга бу тыҥа диэн туох баар сөтөл буоллун аллергия кашель туох буоллун барыта киһи санаатын кыайан этиммэтиттэн ити тыҥаҕа иҥэринэ киһи били холобура бэҕэтин биирдэ эмитэ санааҥ эрэ оскуолаҕа сылдьыбыт кэмҥитин дуу студенныы дуу чэ били арыый намыһах оҕо туохтаах кэм били самооценка түһэйин сылдьыбыт кэмигэр тугу эрэ этиэххин баҕардаххына күөмэйгэр хомуок курдук баар буолар дии. Дьэ ити сылдьар психосоматикабыт санаабытын кыайан этиммэппититтэн. Аны билгэ хааҥҥа ити самопознание өттүгэр ол сирэй органа били туох баар сирэйгэр били кыыһырбытыҥ, туохтаабытыҥ, үөрбүтүҥ бар сирэйгэр сирэйгэр туох бар быччыннаргар барытыгар олоро сылдьар буоллаҕа дии. Оруобунуттан киинньута хотой айыы киэнэ эмиэ өрөһөтүнэн киирэр дьэ бу аһа уонна буоллаҕына иэйэхсиппитигэр дьэ тиэрэ хайыһыннардыбыт да оһоҕоспут ол аата ис органмыт ис органмыт барыта биһиги бэйэбит ис-испитин, ис хайдах тутуллаахпытын барытын кэпсиир. Ол иһин ис органа очоҕоһун, очоҕоһо, суон очоҕоһо иин ыалдьар буоллаҕына бу барыта итинтэн тутулуктаах сөп. Ону бу аһа ити схеманы хайдах айбытый, туохха олоҕуран диэн аһа бу маны эрдэ кэпсээбитэ барытын, ону повторно көрөн истээрин, аһа барыта оттон Ата этэн кэбиһиэм дии, туохтаммыта. ити Э, схема эт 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 мин аһа. аһа мин айбатаҕым итини, ити ити биһи итэҕэлбитигэр баар. Просто мин били күннээҕи олоххо туттуллар онно өйдөнүмтүө буоллун диэн ону хоҥордоҕум дии. Аны Тэрис, Тэрис Айыы суола диэн кинигэтигэр барыта наһаа үчүгэй курулла сылдьарына. Бэйэтиттэн ыйыппытым маннык били баар эрдэҕинэ Үөрэнээччитэ диэбиккэ дылы. буоларын быһыытынан. Аһа. Үөрэнэ Үөрэн үөрэнээччитэ диэн ааттаммаппын һэ тоҕо этэргэ мин Аһа. кинини кытары аҕыйахта эрэ алтыспытым эһэ. Алтыспытым. Наһаа Аһа. маннык батыһа дьон үөрэммитим буоллар диэхпин наһаа баҕарабын гынан Аһа. баран. Аһаа, аны ити кини систематизация оҥорбут эбит. Һэп только кини кинигэтигэр маннык хоһоон курдук суруйар. Онтон Аһа. ыламмыт ити биһиги итинник бу маннык эбит, маннык эбит диир буоллахпыт дьонун биһиги мин айбатах буоллаҕым дии. Ол Просто гынан баран баар ай тугу быһааран биэрэр Аһа. буоллахпыт дии. Аһа. Холобура буоллаҕына ити маннык курдук чиик ким эрэ ханнык эрэ таһымын оҥорор, ким эрэ ханнык эрэ үйэҕэ ханнык эрэ таһымын эбэн биэрэр, итинник барыта үйэ кэллэҕин ахсын онно анаан-минээн Анната. иитиллибит дьоннор кэлэннэр, ону көрөннөр, истэннэр маннык туохтууллар, ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Бу ким эрэлкээни итини наһаа үчүгэйдик кэпсии турарын оттон мин телесный терапевт уонна психотерапевт уонна бу уйулҕаны кытта үлэлээччи киһи быһыытынан практикабар олоҕуран уонна үс үс түөрт билигин уже түөрт тыһыынчаттан таас түөрт тыһыынча клиеннарым психосоматикала били туохтарын практикам нөҥүө мин көрөр буоллаҕым диһэ. Ол иннинэ оттон били маарын эппитим курдук тэрис биир бэйэм дойдулааҕым уонна кини оттон кинигэтин ааҕаммын бу уйулҕаҕа өссө түргэнник чугаһаатаҕым диэ. Ол түмүгэр буоллаҕына бу оруобуна кимниин эрилтээннэриин булсабыт, ону эрдэ билибит сэһэрбитигэр маннык бу кини мин ыра санааларым диэн картатын көрдөрүөн иннинэ биһи олох атын билэ иһин биир киһи бэйэ-бэйэтин кытта көрүстэ бу мантан биһиэхэ туох эрэ кэлиэхтээх биһи тугу эрэ иитэ сылдьабыт ол аата биһи өссө туохха эрэ баран иһэбит диэн көрсүһүннэрэр диэн айылҕабыт барахсан бу куттарбыт булсаллар буоллааччы биһи урут баҕар эмиэ өссө уруут-урут атын киһи облигар диэххэ көрүҥүгэр дуу кимэр да оннук Оннук буолуо кэпсэтэ этэ ипсэтэ сылдьыбыппыт буолуо буоллаҕа дии. Ол гынан баран билиҥҥи олоххо ону өйдүүр буоллахпыт. Ол иһин бу мантан өссө туох эрэ тахсыахтаах дьон. Ол онно били наһаа үчүгэйдик кэпсээбитигэр ээ хата бу сылдьар дьэ олох барыта суруллубутун кини тиһэн маннык буолуохтаах диэн оҥордоҕо дии холобура. Эп ону биһиэхэ билигин билиҥҥи олох дьонугар визуально көрөн үлэлэһэрбит, ол аата манна харахпытынан көрдөхпүтүнэ, кулгаахпытынан иһиттэхпитинэ, били ытыран тутан хабан көрдөхпүтүнэ Оннук ээ дии. аһа тугу эрэ гынарбыт, ол аата били кэмэ кэлэн бу ханнык эрэ түһүмэхтэри ааһаммыт хайыр буоллахпыт дии, бу булсар буоллахпыт дии. Ол түмүгэр бу маннык кэпсэтиилэр буолаллар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ, саха билбэтэ диэн били туох диэххэ саха сатаабатаҕа билбэтигэр сытар диэн. Ол аата кини билбэт буоллаҕына хантан билиэй? Холобура, онтон билэр буоллаҕына тугура тугура ситиһиэхтээҕин өссө түргэтэтэр буоллаҕа дии. Ол аата буоллаҕына, маны Тэрис эмиэ киһи олоҕо санаатыттан тутулуктаах диэбит дуо диэн. Аа, Оннук инньэ оннук. диир, кини олох инньэ диир. Отон саха сахаларга баар улуу дьоннорбут бары инньэ дииллэр. Үксүлэрэ улахан аҥаардара инньэ дииллэр уонна буоллаҕына айылҕаны кытта ситимнэнэн туох диэн маннык тохтор маннык этим айылҕа биллибэт сокуоннара үлэлии тураллар буоллаҕа дии ити ити сокуоннары биһиги төһө да өйдөөбөтөрбүт эппитинэн-хааммытынан сэрийэн батыһыахтаахпыт инньэ диэн этэллэр кинилэр. Холобура, һэм ол иһин буоллаҕына биһи айылҕа сокуонугар чугаһа сыһаарбыт бу араас ньымалары кут үлэтин, ол аата билиҥҥи аныгы үйэҕэ кут үлэтин сирдэтинэммит, онно чугаһааммыт олохпутун тупсарар буоллахпыт дии. Онно саамай сүрүнэ Эрилкээнэ этэрин курдук, эмиэ киһи баҕа санаатыттан эрэ уонна бэйэтин ол баҕа санаатын төһө толоруон баҕарар баҕатыттан эрэ тутулуктаах. Холобура, чэ маны оҥороор диэн баран, а маннык гынаар диэн баран, кини баҕата суох буоллаҕына, аа маны оҥоробун да оҥорбоппун дуу диэн ыскаапка ду ханна дуу, полка ду хас да сыл сытыан сөп буоллаҕа дии. Оннук курдук бу кинигэлэр сорохторо ааҕыллыбакка сыталлар буоллаҕа холобура бытта дии. Ол иһин буоллаҕына бу Оскуолаҕа үлэлии сылдьар киһи быһыытынан эмиэ ити бу оҕолору кытта үлэлииригэр уонна бу чуораанчыкка үлэлии сылдьыбыт кэмигэр наһаа элбэх бу эдэр ыалларга бэйэтин сүрүн хайысхатын, көрүүтүн киллэрбит киһи диэммин мин наһаа ытыктыыбын кинини. Эдэр киһи диэн көрбөппүн. Холобура буоллаҕына кини төһө даҕаны эдэрин иһин кини өйүн тутула, кини толкуйа, били Усена мындырдык токкуйдуур мэйиилээх диэххэ сөп. Бытта диэсэ. Ол иһин ол барыта буола ыллыҥ да оннук хатанан киирэн барбат буолла дьэ холобура ол барыта киһи бэйэтин баҕатыттан, кини бэйэтин көрүүтүттэн, кини бэйэтин иитиититтэн тутулуктаах буоллаҕа дьэ уонна кини ылбыт тугун барытын дьэ тиһэҕэ өчөһөн да туран тириэрдэр тириэрдэр киһи Ол эбэтэр буоллаҕына, хас биирдии киһи бэйэтин ис-иһигэр иитинэр буоллаҕына, ол аата бэрээдэги иитинэр, гыммыппын гыныахтаахпын, ылбыппын ылыахтаахпын, тутуохтаахпын, бүтэриэхтээхпин диир эрэ буоллаҕына, бу маннык курдук саха норуотугар элбэх туохтар тахсаллар буоллаҕа дьэ. Саҥалыы көрүү ньымалара батта дьэ ону таһынан бу өссө мин манна тугу этиэхпин баҕарабын Тугу этэй? Билигин көрдөрүөм эрэ. Хайҕанан хайҕанан баран манньыйан баралара буоллаан Манньыйа, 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 манньыйа буолуруом Манньыйа, диэн. манньыйа. Тохтоо билигин онно Аа, көрдөрүөм. үчүгэйин диэн. А, бу холобура буоллаҕына бу Айыыһыт били биһи хаһан эрэ Горнайга бара сылдьыппыт өссө. Онно Горнай ханнык этэй? Ма Маҕарас. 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 Маҕараска дии онно наһаа да үчүгэй проектаах этилэр. Дьэ ол эбитэ саҥа кинилэр буоллаҕына десант үлэһиттэрэ, сэбиэдиссэйдэрэ бэйэлэрэ айбыттар этэ бытта дии. Аха. Мария Ноговицына диэн. Аха. Наһаа үчүгэй детсад. Аһаа, кини Айыыһыт Сэбиэдиссэйэ. алгыһа диэн. Аһаа, Аха. сэбиэдиссэйэ. Ону оҕо төрөөтөҕүнэ, ол ай кинилэр буллаҕына быссаакка маннык алгыс этэр эмиэ наһаа үчүгэй далбар хотун баар, ол кини оҕону алгыстыыр, онтон туохтар заахса били сэбиэккэ олорон үлэлиир заахса буллаҕына заахсалыыр барытын официальнай докумуонун туттараллар, чуораанчык тыаһаталлар уонна ол чуораанчыктарын тахсан туохха Аал Луук маска иилэллэр, уопсайынан церемония. Ону наһаа да үчүгэй, тоҕо биһи бары итинник алгыстаммаппыт. Онно били дьэ буруо таһаараллар, алаадьы иһиллэр, саламаат сиэтэллэр, ийэҕэ чэ барыта сахалыы сиэринэн сөп. Ол наһаа үчүгэй этэ. Онно ана, онно анаабыт курдук диэн. Айыыһыт холбуката диэн бу ким Эрэлкээнэ айан, оҥорон, тутан, хакаастаан оҥотторбута. Ону бу маны буоллаҕына хаҥа төрөөбүт ыалга дии Кэсээ, эн кэсээ. Саҥа төрөөбүт оҕоҕо бэлэх оҥоруохха сөп ити Айыыһыт холбуйата диэни. Итинник коробочкалардаах, онно били роддом бирочкатын игин угуохха сөп, тыҥыраҕын, баттаҕын игин угаҕын. Ити подарочный набор, онно иһигэр кинигэ Кинигэ, Чопсонун универсальный подарок диэххэ сөп да. Кинигэлээх итинник уонна альбом оҥороҕун оҕо оҕон туһунан да оҕон туһунан ой таҥнары баран Сыатаннары барбыта. Онно оҕо Ой, сахалыы оҕолор ааттара игин барыта дьэ элбэх киирэр иннэ ити буолуох альбомҥа. бэ. Аха. Онтон дьиҥинэн ити эмиэ ынырык уһун история ити туһунан Олох передача таһаарыахха сөп Бу бу холобура көрүнэрэ бу хаска тииһэ тахсыбытын, хайаабытын суруйуохха сөп дии. Олох бу манна бу бу атаҕын суолунан туга то барыта сахалыы сиэринэн-туомунан аһа ону бас оҕо төрөөһүнүгэр хайдах кинини кытта хамсаныы онньуутун, атах онньууларын, били массааһын иһин дии. Этибэт да дии. Аһа, Тыла ону бу өһө, майгыта тыла кини аһа, тустанан тыла-өһө аһа бу барыта ха сахалыы бу букуларбыт бу элээрэн таҕыстылар ааттара уонна ааттар Ити сахалыы ааттар суолталара суолталара. аһа барыта бу манна манна баар бу кинигэ ону холобура бу Айыыһыт Айыы оҕото диэн кинигэни итини бэйэтиттэн эмиэ ылаҥҥыт бэлэх оҥоруоххутун сөп. Холобура, хаҥа бу холобура Ити ийэ буол бичиккэ эдэр баар. аһа эдэр ийэлэр маны ыланнар төһөлөөх туһаныа этилэрий диэн. Батта дии. Аһа. Оннук ээ. Он Ити аһаа туох диэххэ сөбүй? Ити ким Ити эмиэ саха туга буоллаҕа дии, ити айыы оҕото диэн тоҕо эрэ. Аны иитии аһа туһунан киирдэххэ эмиэ олох ынырык эмиэ дириҥ бэйэтэ биһи итэҕэлбит наһаа үчүгэй маннык саас-сааһынан хайаан аа истэхпитинэ аа наһаа үчүгэй бэйэтэ методика психологияҕа ону оннук киллэриэхпин баҕарам как методику. оннук Оччоҕуна оҕону кытары үлэлэһэргэ наһаа үчүгэйдик тахсар эбит. Оннук Ол иһин он ити баҕа санаабытыгар төннөн кэллэхпитинэ ити биир улахан баҕа санаа ити сылдьар. Ону манна Аны буоллаҕына хайдах бу эрэ хамсаппыт киһи Хамсыаҕа һэ. Холобура буллааны бу карта мин ыра санаам карта диэн бэһэ 11 соккубай дии. Батта дии. Этэ этэ батта дии. Ону кини бээтиттэн ылыаххытын сөп. Уонуттан оҥорбут киһи бэйэтэ автор илиититтэн, автографтаан ыларга туттан бэйэтэ күндү, туохха да сыаналаммат били манна это ценно диэххэ сөп. Уонна буолла манна үчүгэйди били туохтары сыһыараҕын, картинкалары сыһыараҕын, ото бэлэм буоллаҕа дии. Уонна туох эбэтэр флайердар нөҥүө суруйан иһин сыһыарыныахха сөп, сылы быһа үлэлиир көрөн төһө төһө баҕар итинэн туттуохпун сөп диэн. Мгм. Холобура буоллаҕына, аа, бу туох этэй, «Карта мечты» диэн үөһэ өттүгэр суруктаах, онно аллара өттүгэр «Мин ыга ыра санааларым» диэн. Оттон ис тутулун иһин кинини бэйэтин кытта дириэк дириэк кэпсэттэххитинэ кини ис тутулун барытын бэйэтэ кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ. Онно былаан манна наһаа үчүгэй кэс тыллардаах. Холобура, иэйэхсит, ол аата бэйэм чөл буоларбар туту ыам ыйа бу Аһаа, Иэйэхсит, Иэйэхсит хотун ыам ыйынан онно былааны кэс тыллара «Аһыыр эккин харыстаа, айылҕалыын ситимнээх буол, чэгиэн буол, утумҥун ыһыктыма, бэйэҕин харыстан, сөбү тутус, сэниэлээх буол» Олох курдары киирэргити тыллара бу. Холобура мин итинник бу маны көрөн олороммун карта бу ыра санаабын оҥосторбор төһөлөөх бу геннэй информациябар туһалааҕый диэн дии. Онтон бу айар творчествобар була аан турук айыыга кэс тыллара отуоргун хамсатыма. Ол аата самооценкаан үөһэ-аллараа түһэримэ диэн. Это ортону тутус диэн. Ол аата эн бэйэҥ кыаххынан барытын көрөн-истэн сырыт диэн да. Туруу буол. Наһаа үчүгэй дии. Бөҕө санаалаах буол, бигэ буол. Ситэри оҥор, толору оҥор. Холобура, киһи бэйэтэ тугу эрэ баҕарарыгар, ол аата туох ханнык эрэ баҕатынан дьарыгырар буоллаҕына, кини бигэ туруктаах буоллаҕына, ситэри оҥорор уонна толору оҥороро буоллаҕына, ол тугу этэй, ол оҥорбута, ол дьарыга түмүктээх буолар буоллаҕа дии. Холобура дии. Ону аны өссө ону таһынан мин манна биири өссө этиэхпин баҕарым улуу суорун холобура. Нууччалыы эттэххинэ карьера дии. Карьераҕа турар. Карьера. Ыйа буоллаҕына балаҕан ыйыгар, аха, ону буоллаҕына маннык диэн. Бэйэҕэр эрэн. Дьэ бу олох уровень нормы диэн этиэххэ сөп. Это уверенность. Дьоҕургун уһугуннар. Дьоҕурун эрэ уһугуннаҕына, да, ол аата буллаҕына идэҕин булаҕын буоллаҕа дии. Идэҕин буллаххына идэҕэ туһаайыллаҕын. Аны үөрэнэҕин уонна уһуйуллаҕын. Аһара астыкпатта холобура. Уһуйуллаҕын диэн бэйэтэ тыл холобура түөт уһуйуллун диэн уулаах, аһаҕас дорҕоонноох. Ол эбэтэр биһиэхэ буллаҕына маннык чэн боростуойдук эттэххэ, оттон бэйэм эмиэ итини кытта сахалыы толору ааты биэрээһиҥҥэ үлэлэһэбин эмиэ бэйэм оттон баҕабынан. Ол онно ити роддомҥа үлэлии сылдьыбыппыттан ылан этэр буоллахха, холобура, оҕолор характердарынан оруобуна көрөҕүн сөп. Холобура, сорох оҕо олох кыбыс кытаанах оҕоһу туругун маннык туппутунан төрүүр оҕолор бааллар сөп. Эбэтэр буоллаҕына просто улаханнык аа диэн бу эһэ сыатын дуу, эһэ этин дуу били хат сылдьан сиэбитин кэннэ төрө били диэбит курдук оннук бээлэр. То диэтэххинэ кинилэр төрүттэригэр бухатыырдар бааллар биллэр буоллаҕа дьэ биһи хас биирдии ыалга бухатыыр дьоннор бааллар се ону ол оннук иин оҕолор баар буоллахтарына аһаҕас дорҕоонноох ааттары биэрэҕин холобура били сымнатаҥҥын эбитэр буоллаҕына туох оҕолор баар буол нарыҥ баҕайча манньык утуйар дуйбатык көрдүгэр утуутаабатык уһуктан кэлэллэ манньа түөйдик Пөллүс гына түһэрдир. Оннук оҕолорго арыы кытаанах соҕус. Холобура, ыр буквалардаах да, уруй да, на, эр, хаан диэн курдук бэриллиэхтээх то диэтэххинэ, ити бу иһэ барыта тутула бу туох баар аатын эн ааныҥ буоллаҕа дьэ. Ол иһин онно наһаа күүскэ итини олоҕурдар. Ол курдук былааны төттөрү эмиэ төннүөххэ мантыкпытыгар онно буллаҕына дьэ бу Хотой ыйыгар бу наһаа үчүгэйдик социальнай статускар диэн эрэлкээни кэпсээтэ дии. Ол курдук бу аһаа Да. социальнай статуска диэн ол аата эй эн эйгэн холобура эн бэйэҥ эрэ Бэйэҥ кыахтаах буоллаххына, эн аттыгар кыахтаах дьоннор баар буолаллар буоллаҕа дии. Эн бэйэҥ эрэ дьулуурдаах буоллаххына, эн аттыгар дьулуур дьулуур холобур кыахтаах буол, дьулуурдаах буол, хорсун буол, түмсүүлээх буол, тэрээһиннээх буол, иллээх буол диэн. Холобура, ити барыта эйиэхэ бэйэҕэр ис-искиттэн баар буоллаҕына, эн аттыгар оннук дьоннор баар буолар буоллахтара дии. Ол эбэтэр бу каартабытыгар биһи хотой айыытыгар наһаа үчүгэй эрэлкээни чааскына ону мин өссө быһа түһэн бэйэм кэпсии олоробун быһыылаах. Чэ, отзыв курдук отзыв курдук буолла. Аха. Аха. Наһаа Аха. чөкө ситэриллэр эбит аха. Аха, ону били итинник били бэйэбит Интересно. ситэриһэн биэрдэхпитинэ эрэ хатанар бу билиҥҥи үйэҕэ. Ааһа, онно эн мин дэһэ олорон ол ыккардыыр онно энергияба ыыппаккын буоллаа дьэ холобура. Оннук Ааһа, ол иһин аа. дьыала иһигэр киирэн мөхсөр, дьыала иһигэр киирэн уһуйуллар, дьыала иһигэр киирэн ол энергияны кытта алтыһар аһара үчүгэй туохха да сыаналаммат бу туруктар буоллахтара дии. Э, ол онно холобура буоллаҕына дьэ бу Өссө үөһэ бу багаастыбытыгар тиийэн кэллэхпитэ, дьэ, Дьөһөгөйбүт. Дьөһөгөйбүт барахсан баар, били эппиккэ дылы саха сатаабатаҕа суох Дьөһөгөйбүт туох баар тугунан этэ кутуругуттан буоллун, кылыттан буоллун, тугуттан буоллун сахалар туох оҥорботохторо баар үһү. Иһин-үөһүн, этин-сиинин этэ да барбаппын диэбит курдук дии. Ол курдук буолла багаастыбаны бу сирдиир дьэ холобура онно буоллаҕына кэс тыллара кыахтаах буол диэн хапсаҕай буол хапсаҕай хапсаҕай буол диэн оттон хапсаҕайы бары билэргит эти бу теккен өйдүн или көрүөн Маны биир киһи көстүөн наһаа баҕарар. Дьэ, олох эмиэ кини эмиэ тини биллэҕинэ хатанар. Холобура, э, ону буоллаҕына э, онно биһи үөрэбит эрэ буоллаҕа дии. Холобура, онно хапсаҕай буол диэн хапсаҕайы бары көрөҕүт ол ол эбэтэр хапсаҕайга хайдаҕый сып-сап туттуулаах улаата аһа хас биирдии ханнык ара сыыһа-халты көрөрүн кэтээн туран били сүүрэ сылдьан аны сүүрэ сылдьан барытын кини кыайыылаах буолар буоллаҕа дьэ ол аата хапсаҕай буолда тулуурдаах буол холобура үпкэ сыһыаннаан этэр буоллаххына тулуура суох киһи үп үбү ылбат буоллаҕа дии син биир холобура албастаах буол ол эбэтэр бу уруккуннан Били урукку установка урукку дьоннорго баҕар соччото суохтук дьайара буолуо, ол гынан баран билигин аһаа билигин буоллаҕына ким саһыл саҕалаах ол сатабыллаах диэн холобура бытта дии. Аха. Оннук Ол аата буоллаҕай. төһөннөн сатыыгын, сатыыгын диэн сатабыллаах диэни мин хайдах өйдүүбүнүй диир буоллаххына, хас биирдии киһи өйүгэр өйүн саарыстаан сатабылын өйүн саарыстаан сатабылын сааһылыыра сатабыллаах буол диэн буолар буоллаҕа дии. Ону бу киһи мэйиитин иһигэр төһөлөөх элбэх били нейрон, клетка, араас установкалар, папкалар баалларын тухары кини онтукайын сатабылын, өйүн толкуйун сатабылын кыайан туһаммат буоллаҕына, ото финансаҕа иһин биир барыта били ытыс нөҥүө бара турар буолар буоллаҕа дии. Аһа, баайдаах-дуоллаах буол, хаһаайын буол. Хас биирдии киһи бэйэтин баайыгар-дуолугар хаһаайын буолар туруктаах, ол аата бэйэтин индивидуальноһын арыйбыт эрэ буоллаҕына киниэхэ оттон үп-харчы турар буоллаҕа дии. Э? Хантан ылыахха сөбүй итини диэбиттэр ону дьэ бу маны автортан, эрэлкээнэттэн бэйэтиттэн эрэ ылар кыахтааххыт, тоҕо диэтэххинэ Киниэхэ бэйэтигэр дириэк суруйаары, аһаа, тугу эрэ туохха этэй Инстаграмыгар уонна буллаҕына кини бэйэтэ эһиэхэ мөһөөх 11 эрэ соккубайдаах баара уоҕа, ол билиҥҥи үйэҕэ мөһөөх 11 соккубай диэн били эппиккэ дылы биир кэмпиэт түөт сакалаат ыйааһына кэлэрэ да кэлбэтэ дуу диэбиккэ дылы ээ онон олох күндү аһа ону бу Киэҥ сүрэхтээх киһи бу маннык оҥорон, бу манныгы барытын оҥорон, билэн-көрөн дьэ кини туохтаан айан таһааран ситимнээтэҕэ дии. Айыллыбыты уунан биэрдэ биһиэхэ оҥорон диэххэ сөп дии. Холобура. Итини кыахтааҕым эбитэ буоллар босхо даҕаны түҥэтиэ эбиппин ээ. Аны буоллаҕына туох эбит дии Киһи били атыылаһан ылбытын сыаналыыр буолар Аһа, эбит оннук аһа. Наһаа ордук ордук сыаналыыр буолар эбит. Киһи маннык бэлэхтээтэххэ игин хайда эрэ оннук барар эбит. Холобура, биһи билигин методиканы туһана сылдьабыт дии бу мастер-кит. Аһа. Дьэ онно биллимэ холобура мин тугу. Били сыаналаах методика дии. Ылан бараҥҥын сыаналаах баҕайы, но бэйэм бэйэҕин кытары үлэлэһэрин наһаа ыарахан. Били, конечно, оспут баастаргын сарылых били тоҕо да тардыхын баҕарбат буоллаҕыҥ дии. Бу манна миэн холобур баҕа санаала мне били туох Быһалыы. Аһаа, ханна тоҕо зачем это мне надо дии саныыгын тоҕо аһаа, ну холобура атыылаһан ылан баран таах сытыахтааҕар чэ давай килиэйдээн көрүөм диэбит курдук саныыгын да Методика диэбиккэ дылы холобура буллаҕына Бу эһэттээх ылга дии эмиэ уонна эрэлкээни манна этэр эн эн клиеннаргар бу методика наһаа үчүгдүк бассыах эбитти диэтэ арай мин бастаан вообще өйдөөбөтүм эс хайда онну диэммин били мастер киитиэн методика баар истибитиҥ истибитиҥ дуо диэбитиҥ батта Аһа, онно буоллаҕына аһаа мин ити мин эрэлкээниттэн истибитим итини, ону буолла эс хайдах оннук буолуой иин диир буоллаҕым дьэ, ону пока били иһигэр киирэн үчүгэйдик өйдөөбөт этим буоллаҕа, билбэппин да буолуо. Ону маннык диэн баар, аа сопротивление к результату диэн баар, холобура нууччалыы эттэххинэ, онтон сахалыы этэр буоллахха, инникигэ ситиһиигин киһи бэйэтэ сабар диэн. Аһа. Онтон онтон үчүгэй буолан хаалыам диэн дьэ эрэйэ муҥу көрөр уонна онно олорор олорбут хочуоҥкатыгар олорбут таһымыгар хас да үйэни быһа олорор. Тоҕо диэтэххинэ үчүгэйтэн халла. Ону бу холобура мин ыра санааларым диэҥҥэ киллэрэн кини онтон чугаһыан сөп онтукайыгар тоҕо диэтэххинэ маннык эттэххэ боростуой курдук онтон иһигэр киирэн үлэлэстэххинэ буолма элбэх сытар буоллаҕа дьэ холобура Уонна буоллаҕына өссө этиэхпин баҕарам бу уже онлайн психология диэн аныгы үөрэх аныгы үөрэх бу сүүрбэккистэн уже үөрэнээри олоробут дии ол аата аныгы профессияларга холобура буоллаҕына бу биһиги үйэлэ тыһыынчаннан үйэ нөҥүө бу бу маны барытын улуу дьоннорбут чинчийэн барытын илдьэ кэлбиттэрин биһи эмиэ салҕыы илдьэ кэлиэхтээх буоллахпыт дьигинэ. Батта дии. Онно сытар бу дьиҥ иһэ. Биһи бэйэбит киэмин ону буоллаҕына били Арчы дьиэтигэр Барыта хаастаан дьоннору төннүбү эдэрдэттэн биһи үһүөр этибит дьэ холобура. Аха, онно кинилэр хас сыл тухары итиннэ төһөлөөх элбэх тэрээһини ыыталларый, онно эдэрдэр төһө баалларый диэн холобура. Э? Ол эбэтэр буоллаҕына, мин холоманнык этэр буоллаххына, методика нөҥүө өйдүүр буоллахха, Бу дьиҥ иһэ биһиэнэ эрдэ уһуруллубакка били эрдэ-эрдэ омуктар курдук бэчээккэ, наукаҕа дакаастаммакка хааллаҕа дии. Ол гынан биһиэнэ барыта сахалыы, э били айылҕалыы бу айылҕа тугун хамнаныытын көрөн били эппит-сииммит нөҥүө сааһыланан били синхрон, дуальность диэбит курдук буоллаҕа дии. Ону ити мастер-кит методикаҕа бу онно өссө түргэнник кэлэҕин буоллаҕа дии. Онтон эн сахалыы сиэри-туому туттар уонна өйдүүр уонна ону тутуһар буоллаххына, бу методиканнан туһаннаххына, өссө түргэтий, өссө иһирдьэ киирэҥҥин көрөрүҥ түргэтиир буоллаҕа дии. Ол иһин туһата наһаа элбэх холобура. Ол иһин өссө элбэҕи айан таһаараргар бэйэҥ ис-искэр элбэх геннэй информация таххара ханнык эрэ блогу ыллаххына биирдэ тахсар буоллаҕа дии. Бытта ол иһин онно наһаа туһалыыр. Аһа. Эрэлкээн ичим балтараа мүнүүтэ хаалла, баҕа санааҕын. Аһа. Баҕа санаабын буолла бары наһаа чэй, наһаа элбэх баҕа санаалаах буолуҥ диэн диэхпин баҕарабын. Дьэ ол Тоҕо финбаҥын. барахсаннартан аһа ыйыттахха тугу баҕараҕыный диэтэххэ Доруобуйаны диэн баран тохтоон хаалалларына дьиҥинэн киһи наһаа элбэҕи баҕарар буолуон наада буоллаа дии. Баҕалаах эрэ буоллаҕына тугу эрэ туолар, баҕалаах эрэ буоллаҕына онтукайын ситиһэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ баҕа баҕаҥ кырдьык 105 баҕа санааны суруй диэтэххэ онтон сүүрбэтин эрэ суруйар бу мин үс сүүһү суруйбутум хаһан эрэ инньэ диэбиттэригэр бүппэт бүппэттээххин. Холобура, ол аата туох эрэ сабыылаах туох эрэ кыайан кэлбэт буоллаҕына, вот с этим нужно олох үлэлиэхтээххин, бэйэҥ ис-искэр өйдүөхтээххин, тоҕо миэхэ маннык сабыылааҕай диэн ыйытык бэриниэхтээххин. Уонна сарсын арба кыратык рекламалаан хаалыам сарсын баҕа санааны толоруу, санаалары толоруу диэн туох практикум буолуоҕа. А так ол карта мечты буолбатах. Онно ити дьэ хайдах гынаммыт ону толорорбут туһунан онно кэлээриҥ, билсээриҥ диэн уонна наһаа үчүгэй эфир буолбутунан барыгытын эҕэрдэлиибин, биһээ киирэн кыттыспыккытыгар махтанабыт уонна Эрилкээнэҕэ прямой эфиргэ тахсарга сөбүлэһэммиккэр наһаа махтанабын. Оттон хороҕон Эйиэхэ ютубтан махтанабын көрөбүт. ыҥырбыккар. Наһаа үчүгэй. Манна бэйэм Онон бэйэбэр тыба түбүгэн баран олорбутум. онон мин ыра баҕа санааларым.